lexbar n lxir fell-awen a Leqbayel, yettawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres, 1467 kilohertz. Deg wussan ineggura, ad d-asen imkelxen s ukellex-nsen ara yinin anida lweɛd n tisin n Sidna Ɛisa, alaxaṭer seg wasmi mmuten lejdud-nneɣ, kulci iteddu akken yella di lebda ar uxlaq. Mselxir fell-awen, ay atmaten d yessetma. Ccher-agi, s wayen i awen-ɣriɣ seg wawal Ṛebbi, i nekkni tfehmem neqreb ɣer wussan ineggura. Teslam si lektub ayen ara yeḍrun deg wussan-nni. Lǧens ad ikker ɣer lǧens, ddula ɣer ddula. Ad yili laẓ d zzelzlat lqaɛa deg imukan imxalfen. Tǧerbem kra n wayagi ula deg tmurt n Lezzayer wussan-agi iɛeddan. Acḥal tidet ayen yettwaketben mi qqaren medden lehna u lɛafya, imiren deg teswiɛt ad ten-tḥaz texsart, am lewjeɛ n tarawa i d-ittawḍen ɣer tmeṭṭut yellan s tadist, dɣa ur mennɛen ara. Ṛebbi ihedder-aɣ-d nekkni s wat ddunit s lmuṣibat-agi merra, alaxaṭer yebɣa ad aɣ-ixebber ad nheggi iman-nneɣ. Yebɣa ad aɣ-ixebber belli ur tettɛeṭṭil ara ad tfak ddunit. Deffir wayagi ila lḥisab. Uqbel ara d-yas wass-nni, ad d-yas Sidna Ɛisa Lmasiḥ i wid i t-yettrajun i leslak-nsen. Lameɛna, ulamma sellen i ṣṣut Ṛebbi i sen-ihedṛen, medden jehlen akteṛ n wakteṛ. Qqaren, anida lweɛd n tisin n Sidna Ɛisa? Alaxaṭer seg wasmi mmuten lejdud-nneɣ, kulci iteddu akken ila di lebda uxlaq. Segmi ihder Ṛebbi zik-nni s lenbiya i lejdud-nneɣ, ihder-aɣ-d seg wussan-agi ineggura s Mmi-s. Nni irra d lwert leḥwayeǧ akk, s ixleq ddunit diɣen. Anta d leɛquba ara yettwaḥseb yuklal win iɛefsen s iḍarren-is Mmi-s Ṛebbi? Imi netta d ccbiḥa n lɛaḍima n Ṛebbi, d ccbiḥa n yiman-is. Diɣen ittbedday leḥwayeǧ akk s wawal n tezmert-is, mi yuqem uzizdeg n ddnubat, iqqim ɣer uyeffus n lɛaḍima n Ṛebbi, deg imukan ɛlayen. Am akken yekteb imdanen ad mmten ala yiwen ubrid, deffir wayagi ila lḥisab, akken i Lmasiḥ-nni yettwaqeddmen ala yiwen ubrid ad yerfed ddnubat n waṭas medden, ad d-iban abrid wis sin bla ddnub i wid i t-yettrajun i leslak-nsen. I wid i t-iɛefsen, ittkellixen fell-as. Ṛebbi iqqar, inu ttaṛ, d nekk ara ikafin. Aytmaten d yessetma, d lḥaǧa yuɛren ad d-yeɣli walbeɛḍ deg ifassen n Sidi Ṛebbi lḥi. Ussan-agi, nekkni iḥemmlen Sidna Ɛisa, itteklen fell-as i leslak, nɛegged tisin-is tamezwarut ɣer ddunit. Lweqt-nni, ittusemma d awal Ṛebbi, yuɣalen d lǧetta, izdeɣ gar-aneɣ, neẓra lɛaḍima-s. Ulamma ila d asɛay, yuɣal d igellil ɣef ddemma-nneɣ, iwakken nekkni, kunwi diɣen, ad tɣennum s tigellilt-is netta, ad tuɣalem d lweṛt-in igenni s tukkla fell-as. Ula yiwen ur iẓri Ṛebbi, Mmi-s awaḥid, win ilan deg irebbi n Baba-s, d netta i aɣ-t-isfehmen. Ḥessiset i wayen yeḍran ass-nni amezwaru mi d-yusa. Llan di tmurt-nni imeksawen yettnusun deg iɛerqyab, ttɛassan iquḍaren-nsen deg yiḍ. Ataya ibedd zdat-sen lmelk n Ssid, lɛaḍima n Ssid tfeǧǧeǧ-iten, tezzi-yasen, ugaden nezzeh. Lameɛna yenna-yasen lmelk, ur ttagadet ara, aql-i wwiɣ-awen lexbar lɛali, ara yilin i medden irkul ssebba n lferḥ ameqqran. Ass-agi, deg temdint n Dawed, ilul-awen-d yiwen umsellek, win ilan d Lmasiḥ d Ssid, attaya lɛalama i yes ara tɛeqlem. Ad tafem yiwen n llufan yettselli, yeṭṭes di lemdawed. Deg taswiɛt-nni, yiwen n lɣaci lemḥallat igenni, imlal d lmelk, ḥemden Ṛebbi, qqaren, lḥemd i Ṛebbi ttɛala deg igenwen ɛlayen nezzeh, lɛafya ɣef lqaɛa gar imdanen iruḍa. Lanbiyat nebbhen, yeɛni, Sidna Ɛisa ad ilal di teqcict talemẓit. Ur yesɛi ara baba-s, baba-s d Ṛebbi. Yeɛni, di tektabt n Sidna Ɛisa, imerka belli d netta ara ɣ-isellken. Xaṭer nxeddem akk ayen n diri, bac ad iɛfu Ṛebbi, ilaq ad neqbel Sidna Ɛisa, agi yeɛni d-iceggeɛ, ilul-d, immut fell-aneɣ. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ Sidna Ɛisa ilul-d, yeɛni s lqedra n Ṛebbi, ilul-d, yeɛni leɛǧeb, yeɛni asmi d-ilul, d-ilul ara am akken ad d-ilal merra, yeɛni leɛbad. Ṣaḥiḥ, Sidna Ɛisa yusa-d s Ṛṛuḥ Lqudus, f dayen i s-neqqar d mmi-s n Sidi Ṛebbi, ur yesɛi ara baba-s, mi baba-s d Sidi Ṛebbi sebḥanu, ɛla xaṭer d Ṛṛuḥ Lqudus i yellan deg Lalla Meryama, ilul-d Sidna Ɛisa s lqewwa n Sidi Ṛebbi. F dayen i s-neqqar d mmi-s n Sidi Ṛebbi. D Lmasiḥ d ameslak i d-ilulen, win yumnen yis ad yidir i dayem. Amek akka? Ɛni la win yebɣan ad yidir i dayem deg ddunit-agi n yihwah a leḥbab? Ḥaca ma yugad lmut, win-nni ɛla xaṭer yugad ad ibedd zdat Ṛebbi akken yella. Mačči iwakken ara nidir i dayem deg ddunit i d-yusa Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lameɛna iwakken ad ikkes seg wulawen-nneɣ ayen i aɣ-iḥermen ad nekcem ɣer lǧennet, ad nidir yid-s i dayem dinna. Ɛla xaṭer ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixeddmen lekrah d lekdeb. Ad kecmen ala wid ittujerrden di tektabt n tudert n yizimer Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, itekksen ddnubat n wat ddunit. Yusa-d ɣer ddunit ad iqelleb ad isellek wid idɛan ɣef Ṛebbi. Igad irkul i t-iqeblen ittak-asen tazmert ad uɣalen d arraw Ṛebbi, yeɛni igad yumnen s yisem-is. Izmer ad isellek s lekmal wid iqerben yis ɣer Ṛebbi, imi yedder dayem ad icafeɛ deg-sen. Ma teqqareḍ s uqemmuc-ik Sidna Ɛisa weḥd-s ay d Ssid, ma tumneḍ deg wul-ik iseḥya-t-id Ṛebbi seg lmegtin, ad tusellkeḍ. Dɣa ass-nni n tuɣalin-is, ad s-tiniḍ s wid merra ittufdan s idammen-is, as-d a Sidna Ɛisa, mreḥba yis-k. Ɛeẓret ihi, imi ur tessinem ara ass mi ara d-yas Ssid-nwen. Imi Sidna Ɛisa iman-is ad iṣubb seg igenni s leɛyaḍ, s ṣṣut n lmelk ameqqran, s lbuq Ṛebbi, dɣa tazwara ad d-ḥyun lmegtin di Lmasiḥ, ubeɛd nukni s lḥagtin ara yeqqimen, ad nettwarfed akk s ddukkli yid-sen ɣef usigna, ad nmager Ssid di lehwa. Akkagni ad nili dayem yid-s. I kunwi, ay atmaten d yessetma, ad tilim gar wid-nni ara yettwarfden s Sidna Ɛisa ass-nni, neɣ mazal ad tettwafem gar imkelxen iqqaren, anida lweɛd n tisin-is? Mi ara d-yas Lmasiḥ di lɛaḍima-s, netta d lmalayek irkul, ad iqqim ɣer lkursi n lɛaḍima-s. Irkul leǧnas ad nnejmaɛen zdat-s, ad ten-ifreq akken iferreq umeksa uli d umɛiz. Ad yerr uli ɣer uyeffus-is, amɛiz ɣer uzelmaḍ. Dɣa ad yini ugellid i wid ilan ɣer uyeffus-is, Iyyaw kunwi ttubarken s Baba, urtet ddula i awen-ittuheggan segmi texleq ddunit. Dɣa ad yini i wid uzelmaḍ-is, Ruḥet fell-i ay imneɛɛel ɣer tmes n dayem ittuheggan i Iblis d lmalayek-is. Wigi ad ruḥen ɣer leɛquba n dayem, lameɛna iḥeqqiyen ɣer tudert n dayem. Sidna Ɛisa, win ur nessin ara maḍi ddnub, Ṛebbi irra-t ddnub f ddemma-nneɣ, nwen, iwakken yis ad nuɣal akk d iḥeqqiyen zdat Ṛebbi ass-nni. Iruḥ-d ɣur-neɣ zik zik-nni, mmi-s n Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, yusa-d s lmeɛmda ɣer dagi, ad yawi ddnub n ddunit-a. Qrib, qrib ad yuɣal Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Qrib, qrib ad yuɣal. Yeḥya ben Zakariya iẓra deg uwaḥi-ines deg ufus ayeffus n win iqqimen ɣef lkursi, yiwet tektabt iketben am daxel am berra, ittudebɛen s sebɛa ṭṭwabeɛ. Anwa yuklalen ad yeldi tektabt-nni, ad iẓer, ad yerreẓ ṭṭwabeɛ-ines? Di ttnaṣfa lkursi, izimer ibedd amzun imezzel. Yusa-d, iddem tektabt-nni seg ufus ayeffus n win iqqimen ɣef lkursi. Mi yeddem-itt, wid illan dinna seǧǧden zdat izimer, dekren ttcewwiq ajdid, qqaren: "Tuklaleḍ ad teddmeḍ tektabt-nni, ad teldiḍ ṭṭwabeɛ-ines, alaxaṭer tmezleḍ, tefdiḍ i Ṛebbi s idammen-ik medden mkul lɛerc, mkul tameslayt, mkul luma, mkul lǧens, terriḍ-ten d ddula d lmuqeddmin n Ṛebbi-nneɣ, ad sselṭnen ɣef lqaɛa." Sekdeɣ, sliɣ, i d-yenna Yeḥya, ṣṣut n waṭas n lmalayek ɣef idisan n lkursi-nni, d lxuluq iddren, d lɛuqal, leɛdad-nsen d 10000 n luluf, d walfin n luluf. Qqaren s ṣṣut ɛlayen: "Izimer-nni imezlen yuklal ad yawi tazmert, ssɛaya, lɛaqel, lǧehd, lḥerma, lɛaḍima d lbaraka." Ɛni ad neǧmen imkelxen ass-nni ad kelxen ɣef Lmasiḥ akken xeddmen ar ass-agi? Ur ḥsiɣ ara. Aql-aɣ newweḍ ɣer wussan ineggura deg useggas-agi. Ur nessin ara acu yellan zdat-neɣ, ama nukni ama kunwi. Lameɛna nukni yetteklen ɣef Lmasiḥ i leslak, nettraǧu deg igenwen ijdiden d lqaɛa tajdiṭ, anida ara izdeɣ lḥeqq. Dinna ara yili lkursi Ṛebbi d yizimer. Daymi, ur nettagad ara ulama ad texreb lqaɛa, ulama ad reɛdent lemwaǧi, ad refdent iman-nsent alamma ngugan idurar. Nebɣa, aytmaten d yessetma, ad tilim ula d kunwi gar wid ittufdan s idammen izimer ass-nni, seg mkul lɛerc, mkul tameslayt. Daymi i awen-nxebber ɣef akk leḥwayeǧ-agi, neqqar-awen iḍ-agi: ma teslam i ṣṣut-is, ur sɣaret ara ulawen-nwen. Ḥun fell-i, ḥun fell-i, Sidi Ṛebbi lɛalamin, imi lliɣ d amednub kan, ḥun fell-i, amin. Ɛfu-yi, ɛfu-yi, Sidi Ṛebbi lɛalamin, ɣef wudem n Sidna Ɛisa, ɛfu-yi, amin. Nezmer ad awen-nceggeɛ tektabt iḥekkun s imeslayen n wawal Ṛebbi ayen yeḍran mi d-ilul Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tella diɣen tektabt nniḍen ittusemman Voici, il vient. Ma tesɛam anezgum ɣef wass-nni n tuɣalin-is, nesɛa yiwet tektabt a wen-isfehmen abrid n leslak s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ s tafransist neɣ s taɛrabt. Ataya lɛelwan-nneɣ ihi. Ketbet i nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba tamezwarut n useggas ajdid. Ḥassiset ɣef lweqt-agi am dima. Azekka tameddit tella nnuba i wid itteklen ayagi ɣef Sidna Ɛisa i leslak. Nnuba-agi tettili diɣen ɣef lweqt-agi n nnuba Lexbar n Lxir. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. A wen-ibarek Ṛebbi, a ken-yefk zzwer ad tqeblem Lmasiḥ d ameslak-nwen, uqbel ara ifat lḥal fell-awen.